Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na msango babe na binyo odina la tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola Joel asula bonu bwawenge di malande o langa o kalata Yoel bepasi beba miemba dom na miba na dom na milalu. Biana di mapolemo esele biso dikane. Masoma mabe na wa tete onyola ni mponda ndedi weno jabe ya biso. Diyele na dingele biso mwaso mwa sontanele ya lango o dina la Kristo Yesu sangwasu. Amen. Mwenge mongu sabiala iboyemba mlema na bwano nyongi opasele biana jimalanga epasakalati. Mwenge mwa akwala ndena kem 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 esi matomba tom eyala loba esi matomba tobunya. Kem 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 esi matomba tom eyala loba esi matomba tobunya. Kem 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 esi matomba tom eyala loba esi matomba tobunya. Nga wende mwibedi esi matomba tom eyala loba mo esi matomba. Nga wende nyampong esi matomba tom eyala loba esi matomba tom. Nga wende nyamianu esi matomba tom eyala loba esi matomba tom. Nga wende nyadibena esi matomba tom eyala loba esi matomba tom. Alléluia. Lo lange obibela nyu o Yoel bepasi beba miemba dom na miba na dom na milalu. Na makekati mbisele mo na mlopo. Na tena tatan ekwali Yehova binyo timba na mba na mlema mwanyu mwese tongo ya na kanda nelada na misodi nde na mbembe. Binyo nyawa mlema mwanyu seto mbotanyu nde lotimbe na Yehova lobalanyu ebanja ama bweya ndedi a londi pe na mulema mwa ndedi emunyongo o malinga nde na mbwang omuyao amombwe bobe a kakaneno. Amen. Bona tete na bona yeye. Yen eyala yende eyala ya bundea. Ebene polo onyola longela moto omiya mese. Ebanja londola longe disambi opotise biso na betikan bamambo majowe. Abandolo o Kristo. Ebende kinsadi ebende kindene. Ebanja toteta dai netimba moto esonjisan. Totete bolo omabola no ponda ni sitengen ye na itimba wa esonjisan. Kapoka nje gen no onyola Marta mudi omene na tanda bole bole tengen nde sitimbi be epeti ombasa ne dimwa jala miende ma musungedi. Onyola ni kande eyala emakwalisa neno biso na dipame milema masu di nyawe mo se tombota su nika ya plande kwala na jombwela su tokanda nela sulada babende iwiye seto monyi na monyi nde uniponda mayama su mama doma no milema masu mamangwa no mlema masu mama yama su mena mende mayama bobe. Mayá má múná múɗɔŋgi ma mɛndɛ́ pɔ́ na má wɛlɛ ó timbisɛlɛ milémá másu, milémá má loŋgɛ́ ó dina lá Yésu Kristo. Mɔ́mɛ́nɛ́ á namsɛ eyala áō na ɓolanɛ láō. Amen. Tɛtɛ́ na maɓolá ndé owá masóma. Ónyólá yén eyala e malɔ́ndɛɛ́ bisɔ́ ná dí timbe na owá. Ná dí timbe na owá, yé pɛ́ ndé eyala é ɓɛ́n ján lá ónyólá mɔ̌ á sú tɛ́. E ɓánjá bupisanɛ ɓetɛ́ médí ɓá sundú mábáisɛnɔ́ bisɔ́ ná dí síseye. Di ɓélá ɓɛpɛ́ ndé ɓɛ́ ɓata-ɓata na wá a ɓéá bisɔ́ ná dí síseye. Nyanyɛ́ ná wá ó maɓɛ́nɔ́ ótéte na sú, bisɔ́ pɛ́ dí ɓɛ́ ótéte na ŋgɔ. Yá ó kɔisɛ eyalá ŋgɔ ó dina lá Yésu Kristo. Esɛ́lɛ́ ná dí njabea dí ɓɛ́ ónyólá mikúsa na ɓána ɓá nyúe, dí ɓɛ́ jabea lá mambóa másu. Asé sua dí matômsɛnɔ́ ónyólá mambo má wásē. Esɛ́lɛ́ ná dí njabea dí ɓɛ́ jabea lá mwembá mɔ́ŋgɔ. Mwéná mú timbí ndé ó láŋgwea lá mbálɛ e díŋgɛ́ diŋgálambo dipɛpɛ. Léɛ bísɔ́ dúɓɛ wá, léɛ bísɔ́ kanɛ wá. Ónyólá ɓón búnyá ɓwá ndédí, tɛ́tɛ́ na maɓélɛ́ wá. Na milémá má ɓɛ́sɛ̄ me na mitíkí londi na nyɔ́ŋgi ó súɛlɛ mɔ́ na miwɛlɛ ó ɗómea. Ó kasa mayá má múná múɗɔŋgi ó dina lá tetɛ́ múna na m̀ndǐmsaŋgi. Amen. Mɔ́mɛ́nɛ́ Yeóva á námsɛ binyɔ́ ó matóŋgó má wásē mɛ́sɛ̄ dina lá Yésu Kristo. Amen.